March ni khat rim tui thiang lim nang nin mi thlang lo keman ka thlang jok cheu a vara tur le in ra om reng turin karwat bok a cheu ka hminga pa hne na indil apiang apek na tur cheuin jehana bung som panga chang som paruk ra tam tak chwa tur chuan rem chan na le ham chat na kan nei zong zong te hi mangchang kain tharau veina kan nei zwal deuh deuh tur ani thil na ran zong zong te chapau na zong zong te khovel mi ni na zong zong te da bo vekin ni tinin chunglam chanpui na kan dong tur ani tharau lama I chan zel chuan chanchin tha in thil man tangkai thei apek apiang che chu mangtangkai in tharau thiang hlim chakna zara sa khonun thiang hlim na nei tura buat sai kan ni tur ani bo thei lawa chunglam lo chet na zara chi chu thlai puitlinga alo thang lian thin ani si a man tir le khen be ani ma loka azir tir te hne na thlamwana I swan atiam sak chu tharau thiang hlim ani a chunglam ai o tu le thil ti theina chungchanga a hausak na te chu an hne na tarlan ani a chu chuan mal som na te aron thlen don ani anrin na siam tu le thok zo tu anga in ngai tlom taka Krista a chol te chu tharau thiang hlimin a thok khuma chu tiang ring tu chuan chatuan thlengin ra a chwa thin a hu chu arim tuya abenga chuan iswa hming chu rimoi ni in a thinlunga hlamoi alo ni thin Christian chuan anun tong thuruk chu a soifia thei kher lo chungin midang te ta nunna atana nunna rimtui alo ni a ma se chhum le thimin abom lai te chu hria in lelpa chu a awata thimna chu bawin nun tempula chuan remna le lomna alo om thin pathian hmangai na a ngai damna thinlunga tarlan chu hriat na nein hriat thiamna zong zong khum tu muan na chu atakin achanga min hmangaya ama thi sen ngeya min silfai tu hnen lama chuan fakna lom thu soina le choi moina chu a chho thin ani Iswa Krista zara muana nein tharau thiang hlima lomna anei boka Krista nen inpum khatin arwa manna hnuaya in tulu zela chin nei lo hmangai na a kwang ko ani lain athin lunga vanram chu nem kai ani a chu tiang Christian de chuan pathian ro puinan ra tam tak an choang anni chuan pathian nung chang chu dik taka shil fe in khovel ma a azepuite antar lang chin